himbaza izina rye ryera. Mutima wanje himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Niwe ubabarira ibyo wakiraniwe byose, agakiza indwara zawe zose, agacungurira ubugingo bwawe ngo utaja muri rwa rwobo. Amen. Amena. Iryo ni ijambo ry'amashimwe. Hari amashimwe mfite mu mutima, hakuriye umuririmbyi yavuze ngo amashimwe yuzuye umutima. Amen. Nashatse kubasangiza kugira ngo mbabwire imbaraga z'Imana nabonye, mbabwire uburinzi bw'Imana nabonye ku buzima bwanje. Rero uyu mwanya uhaye agaciro gakomeye cyane. Amena. Imbaraga nshaka kubabwira no kuko kw'Imana nabonye gukora ku buzima bwanje. Ni iriya ntambara twahuye nayo hari iwacu Bukavu, kandi nshimiye Imana ko ari wowe uri kunyikiriza kuko twarabanye. Amena. Imana yangiriye neza, hariho benshi kuko twahise duhunga twabona umwanya wo kugeza ayo mashimwe y'imirimo Imana yadukoreye. Amena. Ni wa munsi wo ku wa gatatu, yari iminsi 26 y'ukwezi kwa gatanu. Nari niriwe mu mirimo kuko bisanzwe, ariko habaye mu masaha ya nimugoroba tugiye gusoza imirimo, niyumvishamo kuvuga ngo ngende ku isoko, nyure ku isoko y'Ikadutu, wowe urahazi. Ndangije rero ngenda ari amahoro, twiriwe mu mirimo ari amahoro, ariko ndemuye ngiye gutaha ngeze ku modoka, aho ngeze ku modoka bambwira ati se kurajahe? Ndababwira ati ko ndaje Inguba, barambwira ati Inguba ntaha hari intambara yabaye. Ndangije mbitekerezaho cyane, ndavuga ati se ahantu mvuye ubu nyine ni gute byagenze? Imodoka yose ngezeho bagahakana. Ariko Imana itazi uri kugira, ngeze ku modoka imwe mvugirwa n'abamama bari bazi, bari bicaye muri iyo modoka. Nuko babwira umushoferi ati shoferi we, uyu muzeyi turabana, kugira ngo umurekere hano baraza kumwica urupfu rubi, ahubwo mwemerere kujane aho ubona bidakunda umwururutse uhamusige. Amena. Abo babyeyi bangirira neza, twari abamama babiri, ariko sizi ukuntu twaburanye, ni nyine muri uko gushaka amamodoka iwe barasigaye. Ndagenda ngeze ahantu kuri SP, shoferi arambwira ati ntaho nkikujanye kuko biragenda bikomera uko buhaye bwira. Ati ndashaka kukururukiriza hano. Baba mama n'ubundi niba Imana yari yashizemo nyine kugira ngo bamvugire kuko je nta jambo nari kuvuga. Baravuga ati aha hantu ugiye gusiga uyu muvyeyi ni habi. Imbere yabo bayitijya bose baramutwika, arapfa urupfu rubi. Kuko watugura imbabazi, igira imbere nibura umusiga ahantu nubwo yo utareka gupfa urupfu rubi. Amena. Aho hantu mbona imbaraga z'Imana, mbona ukuboko kw'Imana gukomeye. Wa mushoferi aritotomba, ariko biba ngombwa ko ajana nyine kuko mama urumva yarabumviraga kuko nari kuvuga. Turaza ntiyabagicinze ya bugufi kuko nta nzira yari ihari, biba ngombwa ko akebereza anyura ahandi hantu kuri contribution murahabona. Turagenda tugeze ku isoko y'Inyawera, amasasu ababaye menshi, biba ngombwa ko anyururutsa. Anyururukije ndamubwira ati shoferi we, aha hantu nsize ibi bintu nari mfite bitware nk'ishimwe ry'umurimo ukore, kuko hano bazabona umurambo waje. Wa mushoferi arambwira ati mama, bikurikije n'ahantu ngusize nta kintu cyawe nokoraho kuko nta buzima mbaye nkubonana. Asiga aho hantu nahaboneye ibintu bikomeye cyane. Iyo mbivuga nza numva umutima waje wuzuye amarira, ariko nayishimwe kuko nabayeho. Aho hantu nicaye ikintu cy'amasaha 2. Abahaye barwana, bamayimayi bicaye ahantu hafi barangizanya n'ingabo bahaye barwana bari kurebana, ariko je ndi hagati yabo bombi.
ariko Imana irampikira ntibabasha kumbona duhe numva ko menyereye amasasu nkaza sigara nkungunta akakurya umuntu azagira ikintu kigiye kumukoraho nkaza nkuhaye ushusha ari amasasu ntakicitaye ku buremere bwayo kuko nari niyakiriye ko gupfa napfuye ariko imbaraga z'Imana mpamya Imana ibana naje ako kanya. Amen. Imana ibana naje aho hantu mbona ukuboko kwayo gukomeye. Amasasu asa nk'acecetse numva umutima namurambwiye ngo kamba ukuntu uhaguruka barakurangiza twararebanaga kandi hari umuco atukambakambe uzamuke n'amavi ari ahantu kuri mosike urahabona kugira ngo uve ajya Inyawera ukambakamba muri kaburimbo ndabikora kuko numvaga ntari imbaraga zaje nyine Imana hari zo yari yanyongereye ndakambakamba ndazamuka ndakomereka cyane ariko sinabimenya nigiye haruguru n'ubundi numva umutima urambuye ati haguruka wikube kuri aya mazu urebe ko uzamukira hagati y'amazu ubona aho wogisha uzamutse gatoya mpita nsanga umusirikare ahagaze asa n'unyikanze ariko ahita mpapole cyane arambwira ati mama uvuye ahantu twari ko dutera bya bintu ndavuga ati aratigenda uzasiga abawe Imana izi impamvu igusigaje. Amen. Haleluya. Apewe sifa. Mu hantu ndabonera ukuboko kw'Imana ndavuga ati turagumana arambwira ati tibikunda komeza amasasu arasa n'ayacogoye umuzamuke nubona inzu imwe witereremo n'indi Imana yakurindiye hariya no muri wowe ishobora kukurinda. Amen. Ndazamuka ngize Imana nyinjira mu nzu y'umudamu nari nzi mpahageze narikanga cyane ngasangamo abandi bantu nabo bahungiyemo bigaga kuri za ICGA hageze baranyakira barambwira ati nubwo waje ariko turasa naho bakurashe nahise nemera kuko ntabizi biri ku mubiri waje ariko bitegereje bashanga no gukomereka gusanzwe ibyo bihu babikuraho barampambira n'ababande mbona ukuboko kw'Imana aho hantu. Amen. Ariko noneho barambwira ati muri iyi nzu ntabwo iri ahantu heza kuko duhatubona tutazi ishusho y'urugamba ariko zakabaye ngombwa ko tuguherekeza hakagira urugo rumwe tubwira ujamwo ejo imbara yaba nk'iceceka akabona ko utaha cyangwa byakomeza bakazagutabarana n'abandi. Nuko numva bangendeye inama nziza bampa abantu babiri baramperekeza bangeza mu rugo baje Batiste n'umupapa w'umusegege ushatse mukuru wanje kwa data wacu Naomi. Nuko ndagenda ko ndagira ngo nyakoreho vuba nayo azafasha ubuhamya bw'umuntu. N'inzu uwo mupapa ahita apfukama arasenga aravuga ngo Mana we ababyeyi batangiye kurara ukubiri n'abana nari mfite uruhinja. Arasenga cyane aratubwira ati dusenge kuko kuryamiho ntituzi uko bimeze. Habaye mu gicuku barasa umugabo umwe bari baturanye w'umucamanza bavugije induru n'ubundi wa mupapa aratubyutsa ati ibibazo birabaye tube maso ahari iyi nduru iraza kurangiriramo no mu rugo. Ariko Imana iradukingira ntibadutera tuguma aho ngaho. Habaye mu gitondo hasa nk'ahabaye kanyuzwa gatoya baravuga ati abantu bataha babona uko bagenda baca inzira bene izi zo hasi ntibaje muri rute principale. Noneho nyine inzu aravuga ati reka nguherekeze tugere ku muhanda ndebe uko ubona aho unyura. Turazamuka tugeze ku muhanda twongera duhurirana n'igitero gikomeye. Twatandukaniye na mwene data ariruka iwe yiruka yerekeza yinjira mu bitaro byari bihari. Aho njyewe nama niruka n'imbere ya ya nzu bankuyemo mu ijoro n'ahantu hitwa kwa Mama Pendo wowe urahazi. Bita imbere y'umuryango
umuhungu wari urimo avuze induru atayiwe ati wa mudamu kandi aguye hano imbere y'inzu kandi ni ngaho bamurashe. Mama we aramubwira ati mukurure umwinjize mu nzu. Ndaza ninjiye muri iyo nzu, uwo mama arambwira ati mama ndashaka kukubwira ijambo rimwe, uriho amagambo abiri ku buzima bwawe. Niba utariho kutwicisha uri wowe ufite kudukiza. Ati kubera ko nijoro baraye bagukuye muno turaguherekeza tuvuga ngo ahari niho ubona aho uzakirira ugahungana n'abandi. Ariko kuba ugarutse muri ino nzu uhumure, nidupfa turapfana kandi nidukira turakirana. Arambwira ati ngaba ari abandi batatu bari munsi y'igitanda nawe genda ubasange. Bagenda basanga bari abamama babiri ba Kamembe n'umugabo, naje mbu wa kane. Tuguma muri urwo rutara, ibyahanyuze byari bikomeye, byari byinshi. Imbunda ntarigera numva habe no mu buzima bwanje. Iyo ikintu gituritse ndabona ko byangijeho ububasha bukomeye, banikanga cyane kubera amasasu numvishije uwo munsi. Aho hantu tuhaba umunsi wose, tugejeje mu masaha ya mu masaha 9 amasasu kandi asa nk'acyogoye. Noneho za ngabo zose za mayimayi zaje, bano abahungu bose b'ibirara bose bahuye bambaye ibyatsi bitutse mu muhanda. Abantu benshi bacu bari Nyawera, benshi bari babonye inzira bagiye. Urugo rwa yacu n'urugo rwo kwa mwene data Nzikamira. Aribo babwiye ati nimubona uko muhunga nyabuna ntibasige kuko twatwegeranye mu rugo narindimo. Kubera ko basohotse biruka bagiye kwibuka ko basize bageze ku mupaka. Aho hantu basa n'abahafashe baza kuri ya nzu ya Mama Pendo, naho ishimwe ryanje yose rishingiye. Ayo yari amakuru yo kubabwira urugenzi Imana yanyujijemo inyereka uburizi bwayo. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Apewe sifa. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Apewe sifa. Imana yangiriye neza. Haleluya. Amen. Amen. Iyo tuvuga amashimwe kenshi uzusa n'uwitonetse, ariko Imana yatugiriye neza. Bahambanirwa ku muryango tuzumva, baravuga ati dukingure ino nzu kubera uyu mubyeyi aza yumvikana n'abantu b'ubu bwoko, ati tuhoburamwo abantu dusangamo. Kuko yari umucuruzi bakeneye no kwinjira ngo bapiye. Barahambanwa, barangije ntibabyumvikanaho, turi kubyumva byose ibyo bahaye bavuga. Noneho barangije baravuga ati tureke kwinjira mu mazu, kino gihe haracabona. Abangaba bari muri ino eneo ntaho bagifite kuja, ibyo ari byo byose turi bubice nijoro. Tubyumvishije nyir'inzu araza aratubwira ati nimuve mu ntara nta buzima bwihari. Amaze kutubwira gutyo tuva muri rwa rutara, aratubwira ati ngibi bintu umuntu wese wari waretse kurya, umuntu wese muze atagira uwicwa n'umwuma agasa n'uwiyahuye, umuntu wese afata icyo yumva kuko titugihari. Kandi ibimenyetso byose ngira ngo byo gupfa byari byatugaragayeho. Ariko imbaraga z'Imana twamenye no mu gihe cy'ibyago, Imana izibana natwe. Amen. Numva umutima waje urambwiye ati haguruka wiherere hariya hantu. Noneho ndababwira ati nimumbabarire nkumva ntibabizi, bari abantu nyine batabisobanukiwe cyane. Ndababwira ati nimbabwira gutya nindangiza mumbwire ngo turakubabariye n'Imana ikubabarire.
ndavuga ati ibi bintu mana, ngenda ahantu mu nguni hari amakese maremare nicara iruhande, ndavuga ngo mana we ndashaka kukwibutsa nubwo utaza wibagirwa, ariko hari utuntu tumwe n'utundi nibitseho, nibwira ko nabikoze atari ubushobozi, ariko nabikoreshejwe nawe kubera urukundo ngukunda. Amen. Nibutse Imana, hari akantu keza Imana yari yarambitsemo nahawe n'undi mudamu wari warimukiye aje muri Amerika. Aya mazi baza batanga reka nyavuge kuko sinobihisha, kuko nibyo bibamwo gukira kwanje. Uwo mumama yitwaga Safi Mukawiri, agiye kubunga yarambwiye ati ndashaka kugusigira umugabane, igikorwa uzakora ukazabonamo umugisha. Nzanyita ngo numurage yansigiye, arambwira ati ariya mazi nije wageze yagura, nawe uzi uzabikore uzabonamo inyungu. Icyo nicyo kintu nagiye aho hantu mbwira Imana ngo mana, nimba arya mazi ntageze nyagura kubera ko ufite amafaranga noyaca, kayagura kubwo gukunda Imana no gutinya Imana, ubinyibukira no masaha. Yanyoye abavuga butumwa benshi, yamwoye abapasiteri benshi, yamwoye abahagarikizi benshi. Amen. Amen. Mana unyure muri ako kantu gatoya undengere. Amen. Ikindi cya kabiri, ko ndirega nkumva sinshitse, teza umuntu umwe nk'ikimenyetso aze mwiregeho, kuko kubaho singihaye mbisaba nabishikiriye ariko ndabisanga. N'ayo magambo navugiye aho hantu Tanzamena, numva kandi mu nzu baravuze hati ngo hari undi muntu wikubise hano imbere y'umuryango. Barirukanka baramukurura, nsanga ni Elias wabitira wowe uramuzi. Ndarira cyane ndamubwira ngo Elias we nije wari ukwicishije, nagusabye Imana kugira ngo usimbigike. Nawarambira ataho naringuye naho naje nabuze uwo niregaho, ndavuga ngo Mana ndasaba umuntu niregaho w'umukirisitu uzi agaciro ko kubabarira. Amen. Turireganaho n'uwo mugabo, turangije dusenze isengesho rya nyuma numva umutima urambwiye ngo ntako mukibaye. Amen. Haleluya. Apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Binini biruzemo ibintu byinshi cyane. Amen. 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 Umutima waje ntukibagirwe ibyo Uwiteka yagukoreye. Amen. Amen. Turicara ngeze muri salo mbwira abandi ngo umutima urambwiye ngo ntako tukibaye. Yahise umwanya munini twongera twumva amasasu, twari ko tumenya amasasu y'ubutabazi kuko twari twayatinzemo. Twumva araje adusatira, twumva asa n'atambutse iyo nzu, ariko kera nicaye mu ntebe numvise ko gupfa kutakirimo. Bageze aho twari turi batambutseho gatoya, twumva barakomanze, tunanirwa guhaguruka twese kugira ngo tube twomenya ikibaye. Twumva uwo musore avuze n'ijwi rigufa aravuga ngo nimuhaguruke mukingure, iyi niyo okaziyo yo kugira ngo musohoke muri iyi nzu. Amen. Ati kandi ntitubabwiye ngo mugiye kubaho kuko hano hanze haruzuye, ariko ko twamenye amakuru ko harimo abantu b'abamama, bareke kubateka ngo baje kubicura. Uwo mugabo arahaguruka, Elias arakingura. Amaze gukingura tugize ngo twiruke kuko twahise tujanana na nyirinzu, jewe ndasorane kubita hasi ngo igihumura. Wa mwana w'umusirikare arongera aragaruka, arandengeza, arafata mu rubavu, afite n'imbunda mu kundi kuboko. Aranirukankana umwanya utari munini, tugenda dusimba imirambo abantu bari baguye hajya Nyawera. Twigiye imbere tugiye kugera ku ikanisa rya Selfa kwa Bujirire. Kwa Bujirire arambwira ati ngahwe gerageza nawe wiruke, imodoka iba yategereje iri hari imbere. Ubwo badutera ibomba rivuye mu Kansayo ntiyatugwaho, riratambuka rigwa hirya. Igitaka gisa nk'ikiturenze ariko tuzagira icyo bidutwara. Amen. Turiruka tugeze imbere ahantu haba ibitaro bya Biogodi. Basanga imodoka yaje kudutegereza.
haleluya. Apewe sifa. Hallelujah. Neza Imana yangiriye neza hamwe na bagenzi banjye bose twari kumwe muri iyo nzu. Amen. Ubona tugeze ku isoko y'inguba dusanga aho abandi bose bari babuze inzira bavuye i Nyawera. Tuba turakize, tuba tubayeho. Imana yo mu ijuru yankoreye iyo mirimo. Nari narabwiye umutima wanje ngo tukibagirwe kuzavuga ibi bintu. Amena. Kanende ikanisa ryose nasengeyemo ubwa mbere naragerageje ndabivuga, ariko kuko ndi umuntu ndibagirwa nsa n'ubimenyereye kubaho. Nibagirwa kuko hari umunsi nakiriye gupfa mu buzima bwanjye. Amena. Imana yo mu ijuru yankoreye icyo kintu ndayishimiye imbere yanyu. Imbere yanyu kuko hano ndazi kuko turi abantu benshi. Iri shimwe rigeze ku bantu benshi aho ntabashaga no kugira rirahageze. Nubwo sa n'umutima waje nkaho utabirangije, ariko umutima waje urashimye ko Imana yankoreye icyo kintu nkaba nicaye mu bana banje. Imana yo mu ijuru habwa icubahiro, yumve ko nyishimye kuko turi babiri, sigira mwene data nawe umwanya. Yego. Imana yankirije umugabo i Burundi ihabwa icubahiro, nawe yakiriye ku munota wa nyuma simbivuze, ariko yumve Imana yakijije mutware wa data ikamukura muri prison centrale asigaje isaha yo gupfa. Yumve ko nabikururanye zose. Hallelujah. Hallelujah. Imana yo mu ijuru yumve ko mpiguye kandi umutima wawe mwiza. Urakoze kumva uyu mwanya. Amen. Amen. Ikintu cyose ndi mu gukorera Imana, ndi mu kuvuga ngo Mana uzampe kugikora neza kuko ndi mu buzima bw'inyongera. Amen. Amen. Kandi maze kubaho ntabwo nicujije, nasanze Imana yaransize kubw'impamvu zayo. Imana yo mu ijuru